wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung pengajian pengajian kita dengan kitab Ar-Rahman, ya, di mana kita tahu jadi setiap hari Rabu minggu yang pertama, ya, kita ada buat pengajian di surau Haji Musa, Kampung Rincing Tengah. Jadi seperti biasa kita sambung pengajian kita dengan tafsir Ar-Rahman ini. Sebelum itu kita nak ucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Haji Ma'ruf Abdul Ghani, iaitu mantan Ketua Kampung Rincing Ulu yang telah kembali ke rahmatullah petang tadi kerana COVID, ya, penyakit COVID-19. Sebelum itu marilah sama-sama kita sedekahkan Fatihah kepada Allahyarham. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan sabirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ja'al qabrahu rawdatun min riyadil jannah wa la taj'al ghufratan minan niran. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencucuri rahmat, ya, kepada Allahyarham, ya, kerana kita tahu Allahyarham merupakan mantan Ketua Kampung Rincing Ulu. Walaupun Kampung Rincing Ulu dan Kampung Rincing Tengah ni berjiran, bersebelah, tapi kadang-kadang Ketua Kampung Rincing Ulu mantan ni selalu hadir ke surau ini, ya, surau Haji Musa ni, dalam program-program yang diaturkan, ya, lebih-lebih lagi dalam program-program Ihya Ramadan seperti mana yang kita tahu. Jadi kita sangat kehilangan lah, ya, bagi beliau sebagai orang yang orang kata orang tua yang berada di kampung Rincing Ulu ni dan juga Rincing Tengah. Baik, tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, jadi mari kita sambung pengajian kita dengan tafsir Ar-Rahman, iaitu kita sambung dengan ayat yang ke-51 dalam surah Al-Maidah. Dalam surah Al-Maidah ayat 51 sampai ayat yang ke-54 insya-Allah, ya. Sebelum itu mari sama-sama kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'irah. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء Wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Baik, ayat yang ke-51, ya allazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasara itu sebagai teman rapat, kerana setengah mereka menjadi teman rapat kepada setengahnya yang lain. Dan sesiapa di antara kamu yang menjadikan mereka teman rapatnya, maka sesungguhnya ia adalah dari golongan mereka itu. Sesungguhnya Allah tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang berlaku zalim. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala menyebut, janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasara itu sebagai teman rapat. Jadi maksudnya orang Yahudi, orang Nasara seperti mana yang kita dah tahu sebelum ini, ya. Kisah Yahudi dan Nasara ini, ya, mereka diberi kitab tapi mereka tidak menggunakan kitab mereka seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kita tahu sejelasnya, ya, sebelum ini dalam persoalan kita wajib percaya kepada kitab. Dan ada daripada kitab-kitab, isi-isi kitab itu diubah oleh mereka mengikut keadaan keperluan yang dikehendaki oleh mereka itu. Jadi berdasarkan kepada itu, ya, mungkin Allah dah jelaskan kepada kita sebelum ini tentang perangai orang Yahudi dan orang Nasrani ini, ya, dan ada daripada kalangan mereka juga yang bunuh nabi-nabi daripada kalangan mereka. Jadi berdasarkan kepada itu, maka Allah Subhanahu wa taala jelaskan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, umat kita Nabi Muhammad, iaitu orang-orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan mengambil orang-orang Yahudi dan Nasara itu sebagai teman rapat. Jadi kita tak boleh, orang kata nak berkawan boleh, tapi jangan kawan yang rapat. Maksudnya berkawan, ya, dalam hak sebagai seorang Islam, maka kita kena hormat juga orang yang bukan Islam, dan kita merupakan orang yang diperintah sebagai khalifah untuk menjaga hak-hak orang yang bukan Islam. Ya, tapi dalam hal ini boleh kita orang kata memerintah mereka, ya, supaya jangan kita ini menjadikan mereka itu teman yang rapat dengan kita. Yang boleh kita katakan diingatkan di sini, kalau kita ni berteman rapat dengan mereka, kata Allah Subhanahu wa taala, ya, maka kita akan menjadi gulungan mereka, ya. Kita akan jadi gulungan mereka. Jadi dikhawatiri kita ni akan menjadi gulungan mereka. Jadi kalau bahasa hari ni orang kata berkawan boleh, percaya jangan. Begitulah. Ya, kita berkawan, ya, respect sebagai seorang kawan, ya, tapi nak percaya jangan. Ya, sebab kita tahu sikap orang-orang Yahudi dan orang Nasrani ini. Hari ini pun kita tengok bagaimana perjanjian antara bangsa yang dilanggar, kan? Dilanggar. Baru ni kita dengar ada bangsa-bangsa bersatu pun dah orang kata dah tak berpihak lagi dah kepada mereka, ya, mengatakan bahawa mereka ini menceroboh hak-hak
hak-hak Palestin itu sebenarnya. Jadi mereka diminta mundur daripada bumi Palestin itu. Ini yang dapat kita tahu latest inilah, baru ni kan. Jadi keadaan semasa lah kan. Jadi kita tak boleh berkawan dengan mereka ini, ya. Berkawan rapat tak boleh, ya. Kita nak boleh berkawan maksudnya, tapi tak boleh berkawan rapat. Di sini teman rapat, ya. Teman rapat, kerana setengah mereka menjadi teman rapat kepada setengah yang lain. Jadi ada daripada kalangan mereka ni jadi teman rapat, kepada yang lain. Yang lain ni maksudnya orang Islam yang lain lah maksudnya, kan. Maka sesungguhnya ia adalah dari golongan mereka itu. Jadi kalau kita jadi kawan dengan mereka, maka kita akan jadi golongan mereka. Ayat yang lain disebut walan tarda ankal yahudi walan nasara, ya. Orang Yahudi itu dia tak akan redha, ya, selagi mana orang Islam itu tidak mengikut milah ni macam cara mereka, ya. Jadi hari kita tengok bagaimana mereka bawa budaya-budaya, ya, budaya dan mereka itu supaya kita ni ikut budaya mereka itu, kan. Ini keadaan yang, jadi Allah ingatkan kepada kita supaya jangan kita ikut mereka ini, terpengaruh dengan mereka ini. Maka dalam hal ini maka Islam menekankan tentang ilmu. Kita kena ada ilmu, ya, maksudnya ilmu nak berkawan dengan mereka macam mana, ilmu bagaimana nak mengenali mereka. Tapi kalau kita tak ada ilmu ini, maka kita akan tewas. Ya, hari ini mungkin ilmu lah yang main peranan, ya. Tengok hari ini alam apa kata ni, proses ilmu hari ini dengan sekelip mata saja kita boleh dapat maklumatnya, ya. Dengan masa yang sama kita berada di tempat yang lain dan berlaku di tempat yang lain pada masa yang sama, kita boleh lihat, boleh live, boleh lihat dengan jelas dan sebagainya. Teknologi hari ini, jadi ilmu itu, kan. Jadi maksudnya untuk mengatasi mereka ini, nak berkawan mereka ini, kena ada ilmu, maksudnya ilmu yang mengatasi mereka ini supaya kita tidak terperangkap dengan mereka. Dan bila kita punya ilmu, bila kita berkawan dengan mereka, maka kita akan terperangkap dengan mereka, jadi golongan mereka. Sesungguhnya orang yang memberikan petunjuk, sesungguhnya Allah tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang berlaku zalim. Jadi Allah tak akan menunjukkan kebaikan kepada mereka ini, tak beri petunjuk kepada mereka ini, sebab mereka ini zalim. Seperti mana kisah yang kita dah baca sebelum ini, ya. Tindakan mereka itu sangat zalim, menindas dan sebagainya, ya. Okey, itu ayat 51. Jadi dalam hal ini maka kita dilarang untuk orang kata berkawan rapat dengan orang-orang Yahudi dan orang Nasrani ini berdasarkan kepada apa yang disebut di sini. Kemudian ayat yang berikutnya, ayat 51, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan ayat 52. Fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana dairah fa'asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Dan pada itu, ya, dalam pada itu engkau lihat orang-orang munafik yang ada penyakit dalam hatinya segera berusaha mendampingkan diri kepada mereka. Ini jadi orang munafik, orang Islam lah, maksudnya orang Islam yang munafik, yang munafik ni mendampingkan diri dengan mereka, iaitu orang-orang Yahudi dan Nasrani, sambil berkata kami takut bahawa kami akan ditimpa bencana yang memaksa kami meminta pertolongan mereka. Jadi maksudnya orang-orang yang kita katakan orang-orang yang berdamping dengan orang Yahudi ni, Allah larang dah tadi, ya. Tapi ada juga golongan yang suka mendampingi mereka ini. Kenapa? Kerana sikap mereka, perangai mereka sama dengan orang Yahudi. Ya, maksudnya mereka ni mungkir janji, mereka ini suka buat fitnah, mereka ini itu sikap perangai. Jadi orang-orang yang macam ini, ya, dia akan, orang kata, segera, ya, mendampingi mereka ini, lebih-lebih apa yang mereka kendaki itu dapat. Maksudnya apa yang mereka kendaki itu, ya, berdasarkan kepada apa yang mereka kendaki, berdasarkan yang mereka kendaki itu mereka dapat, ya. Mungkin mereka nak dapat, orang kata, kekayaan dengan mudah dan sebagainya, maka mereka mendampingilah orang-orang yang seperti ini, ya.
Mungkin dalam persoalan kita katakan nak dapat kekayaan, mereka boleh orang kata menipu, boleh rasuah dan sebagainya, kan. Jadi ini yang berlaku. Jadi orang-orang yang macam ini akan mendampingi mereka, orang-orang Yahudi tadi itu, ya. Dan disebut ni mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kesenangan kepada Rasul dan umatnya. Jadi yang itu maksudnya sikap orang-orang yang munafik tadi, ya. Jadi sikap orang yang munafik ni maksudnya begitulah keadaan dia. Tapi Allah jelaskan, maksudnya kita harap mudah-mudahan, ya, Allah akan mendatangkan kemenangan kepada Rasul dan umatnya. Maksudnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Allah akan datangkan kemenangan, ya, akan mendatangkan kesenangan, kemenangan kepada umatnya bagi mengatasi masalah ni, bukan macam seperti mana orang munafik tadi. Jadi mana kita orang-orang umat-umat Nabi Muhammad yang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, maka mereka ni akan mendapat kemenangan. Kenapa? Kerana mereka ni tak terlibat dengan yang diperintahkan tadi, ya, tak terlibat dengan bergaul dengan orang Yahudi ini kerana untuk nak mendapatkan sesuatu, ya, atau mendatangkan sesuatu hukum dari sisinya. Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala akan menjatuhkan hukum, ya, bagi mereka itu, ya, terhadap golongan yang munafik tadi. Jadi kerana mereka ni tak ikut, mereka ni munafik, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan. Jadi orang yang tak terlibat itu selamat, maka mendapat kemenangan. Tapi orang yang terlibat dengan munafik ini, ya, yang mengikut bersetongkol kita katakan dengan orang-orang Yahudi ini, maka golongan ini Allah Subhanahu Wa Taala akan menjatuhkan hukuman mereka kepada mereka. Maka sebab itu mereka akan merasa kesal, dan mereka ini akhirnya bila jadi sesuatu kepada mereka, ya, dengan hukuman kita katakan, mungkin tertangkap bukan dengan sebab kelakuan yang mereka lakukan itu dan sebagainya, yang menyebabkan mereka kesal, mereka menyesal keadaan yang seperti itu, mereka akan menyesal. Jadi dalam ayat ini menjelaskan kepada kita, ya, bahawa orang-orang, ya, yang akan mendamping dengan orang-orang Yahudi ini golongan orang-orang yang munafik, orang munafik. Dalam hadis ada menyebut, ya, sifat munafik ini ada 4. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ya. Jadi 4 sifat orang munafik, ya. Idza hadasa kadzaba, bila dia bercakap dia berdusta, ya. Idza ahada ghadara, bila dia berjanji dia mungkin janji, ya. Idza tumina khana, bila dia diberi amanah dia khianat, kan. Kemudian idza khasama fajara, bila dia bertindak dia melampaui batas, ya. Ini dikatakan sifat orang munafik, bercakap dusta, ya. Itu yang pertama. Jadi golongan-golongan inilah yang kita katakan yang akan terjebak dengan orang-orang Yahudi ini. Allah ingatkan orang-orang munafik ini. Jadi kerana sifat-sifat mereka itu jelas ada kepada orang-orang Yahudi. Bercakap dusta, diberi amanah dia khianat, bila dijanji dia mukir janji, ya. Bila dia bertindak dia melampau batas, ya. Menjadikan tindakan itu menjadi kezaliman, ya, zalim kita katakan, ya, kezaliman, ya, yang boleh mendatangkan kezaliman, kebencian kepada orang yang dia tindas itu, yang dia tindak itu. Ini kita katakan, ya, orang-orang yang ni. Jadi Allah ingatkan kita, ya, ingatkan kita orang Islam, ya, yang beriman dengan Allah dan Rasul, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, jangan terperangkap dengan orang Yahudi ini, ya. Kalau kita terperangkap, maknanya kita dalam golongan orang-orang yang dikatakan orang munafik, ya. Jadi orang-orang munafik ni akhirnya dia akan menyesal, ya, dia akan menyesal, ya. Jadi dia bercakap macam kita katakan, dia bercakap sesuatu, dia tidak melaksanakan apa yang dia cakap, ya. Jadi begitu. Jadi akhirnya mungkin orang tak patuh, ya. Keadaan hari ini berlakulah, ya, dalam keluarga, mungkin bapa isteri, ya,
mungkin dalam kampung, dalam negara hari ni kita kan, kalau kita bercakap, kita tak tunaikan cakap kita, tak tunaikan janji kita, ya, orang akan orang marah kepada kita kan. Tu sikap-sikap itu yang tak diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebagai seorang Islam, maka kita hendaklah bersikap macam kita katakan hari ini kan. Jadi benda-benda yang kita katakan yang macam diberi amanah ya kepada seseorang untuk melaksanakannya, maka kita kena laksanakanlah amanah itu. Kalau tidak melaksanakannya, maka akan menjadi masalah ya kepada diri kita ya. Mungkin orang tak hormat kita, orang tak akan respect kepada kita sebagai seorang pemimpin ya. Jadi hari ini kita nampaklah ya, bagaimana keadaan suasana di negara kita hari ini pun kita tengok bagaimana ya, kebencian-kebencian yang ditunjukkan oleh kita katakan oleh orang-orang yang tertentu di atas kezaliman-kezaliman yang dia hadapi ya. Ni kerana inilah berlaku, maka sebab itu Islam tidak mahu keadaan ini berlaku. Maka sebab itu sifat-sifat munafik itu kita kena hindarkan ya. Walaupun kita tak berkawan dengan orang Yahudi kan, tapi kita ada sifat-sifat itu sama juga ya, keadaannya seperti mana kita ni berkawan dengan orang Yahudi dan orang Nasrani kita katakan. Okey, seterusnya ini berkaitan dengan sifat munafik ya. Perbicaraan tentang sifat munafik. Jadi kita dilarang sebagai seorang Islam ya, dilarang mempunyai sifat yang bila kita bercakap kita dusta. Ini dapat kita ambil pengajaran daripada ayat ini ya. Maksudnya kita tak boleh berdusta. Bila kita berjanji kita kena tak boleh kita mungkir janji ya. Bila kita orang kata beri amanah, tak boleh kita khianati amanah kita. Dan bila kita bertindak maksudnya tak boleh melampau kan. Maksud tak boleh sampai berlebihan yang menyebabkan macam baru ni lah kita tengok ya, flat pasang dawai kan. Dawai kat tangga tu kan. Tu kan. Jadi ada netizen yang komplain kan. Pasang dawai kat tangga katakan. Mungkin tak tahulah macam mana keadaan pemikiran ketika itu. Mungkin terlalu ngairah sangat untuk supaya jangan orang tu melanggar SOP kita katakan. Sebab selama ni mungkin banyak rakyat yang langgar SOP dan sebagainya, maka dia terus ambil tindakan. Tapi selepas tindakan yang dibuat itu mungkin terfikir juga ya, kalau berlaku kebakaran ke atas tu macam mana bomba nak naik pula kan. Jadi susah pula kan. Jadi mungkin inilah kadang-kadang bila orang kata bila berlaku keadaan yang macam ini ya kita katakan. Jadi ini kan dalam hal ini maka sebab itu kita kena orang kata berhati-hatilah kan. Kalau kita sebagai rakyat ni kita harap mungkin dari sudut SOP tu ya, kita kena ikutlah ya, kena ikut SOP ya. Sama ada kita ada di majlis ke, di masjid ke, di surau ke, kena ikut SOP itu. Sebab itu adalah merupakan satu pencegahan ya kepada datangnya penyakit itu. Pencegahan itu lebih baik ya. Tapi kalau tidak maka jadi masalah lah kepada kita. Okey, seterusnya ayat yang ke-8 ayat 53. Wa yaqulul ladzina amanu ahaula'il ladzina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum la ma'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Dan telatah kaum munafik itu menjadikan orang-orang yang beriman berkata. Jadi bila tengok keadaan orang munafik itu yang macam itu, yang sikap mereka itu macam itu, maka orang beriman pun kata, ya, kata orang yang beriman, adakah mereka ini orang-orang yang bersumpah dengan nama Allah dengan sesungguhnya sumpahnya bahawa mereka benar-benar menyertai dan menolong kamu. Maksudnya dengan sumpah mereka ni, adakah orang-orang munafik ni ya, mereka ni bersumpah dengan nama Allah, mungkin mereka ni dah kita katakan mengucap 2 kalimah syahadah kan, sungguh-sungguh sumpahnya bahawa mereka benar-benar menyertai dan menolong kamu. Itu menolong Nabi Muhammad SAW lah maksudnya ya, menyertai kamu ya, bahawa mereka benar-benar menyertai kamu, menolong kamu
telah gugurlah amalan-amalan mereka. Jadi mereka ni, contohnya kita boleh faham, mereka ni mengaku yang mereka ni Islam. Ya, mereka mengaku yang mereka ini Islam, tapi mereka buat perkara-perkara yang kita katakan munafik tadi. Ya, sifat-sifat yang munafik tadi. Jadi orang yang beriman ni kata mereka ni macam mana? Ya, mereka kata mereka Islam. Contohnya kita faham itulah, tapi mereka buat benda-benda yang dilarang oleh Islam. Islam larang bercakap dusta, Islam larang mengkhianati amanah, Islam melarang orang kata mengukir janji, kan? Islam larang orang kata bertindak yang berlebihan, kan? Islam hendaklah melakukan sesuatu yang dalam keadaan sederhana, ya. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu di pertengahan, sederhana, kan? Islam tak macam itu, kan? Jadi tapi mereka tak buat macam itu. Ini kata orang yang beriman ni, ya, disebutkan ayat kata orang yang beriman ni. Jadi bila keadaan mereka tak buat begitu, telah gugurlah amalan-amalan mereka, lalu menjadilah mereka orang-orang yang rugi. Jadi amalan mereka ni, ya, mungkin mereka sembahyang, ya, mereka puasa, ya, mereka menolong, mereka bersedekah dan sebagainya, ya, tapi pada masa yang sama tu mereka dalam golongan orang yang disebutkan tadi sifat munafik tadi. Di dalam keadaan ini, ya, maka rugilah mereka ini. Allah sebutlah ayat ni rugi. Sebab apa? Sebab amalan mereka itu akhirnya gugur. Amalan pahala yang mereka buat itu selama ni gugur lah. Maksudnya tak ada lah amalan itu. Kenapa? Kerana mereka ni melakukan sifat-sifat yang tadi kita katakan. Mereka mengaku mereka Islam, tapi mereka tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Islam itu. Apapun dikatakan munafik. Jadi sekarang kita jelas bahawa sifat-sifat munafik itu akan menggugurkan amalan kita. Ya, amalan kita akan menggugurkan amalan kita. Mungkin ibadat kita lah, ya, solat kita, puasa kita dan sebagainya akan menggugurkan amalan kita. Jadi dalam hal ini sebagai pengajaran, maka kita kena berhati-hatilah, ya, sebab dia punya risikonya tinggi, ya. Bila kita bersifat dengan sifat munafik tadi itu, maka amalan kita tu gugur. Pahala amalan yang kita lakukan tu mungkin baik kita lakukan itu, ya, tapi dia akan mendatangkan kerugian kita. Tak dapat apa-apa kepada kita. Okay, seterusnya ayat yang akhir sekali, iaitu ayat ke-54, ya, kita ya allazina amanu man yartaddat minkum an dinihi ila akhir ayat, iaitu wallahu wasi'un alim. Wahai orang-orang yang beriman, sesiapa di antara kamu berpaling tadah dengan agamanya. Ini golongan orang yang berpaling tadah dengan agama. Tadi dia kata munafik, jadi murtad. Maksudnya ini dia berpaling tadah, dia murtad, dia keluar terus daripada Islam tadi. Tadi dia tak keluar daripada Islam, ya, dia mengaku dia Islam, tapi dia buat benda yang tidak ikut Islam. Yang ini dia murtad, istilahnya dia berpaling tadah dari agamanya. Maksudnya dia agama Islam dia tolak, kan? Maksudnya dia berpaling tadah, murtad. Maka Allah akan mendatangkan pula sesuatu kaum yang ia kasihkan mereka dan mereka juga kasihkan kepadanya. Kaum yang bersifat lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman dan berlaku tegas, gagah terhadap orang-orang yang kafir. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh pada jalan Allah dan mereka pula bertindak takut kepada celaan orang-orang yang mencela. Yang demikian itu adalah limpah kurnia Allah yang diberikan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Kerana Allah maha luas limpah kurniaannya lagi meliputi pengetahuannya. Dalam keadaan yang kita katakan orang munafik tadi, orang yang murtad tadi, ya, bukan maksudnya dia munafik tu, dia murtad tu maksudnya, ya, bertentangan dengan yang dikehendaki oleh Allah, tapi Allah hendak, ya, Allah, ya, maksudnya selepas itu, maksudnya Allah akan mendatangkan satu kaum yang mana kaum itu akan, orang kata, membela agama, ya, yang kaum yang kita katakan yang baik, ya, yang mengikut agama, yang bersifatnya lemah lembut, ya, terhadap orang-orang yang beriman, ya, kemudian berlaku tegas, gagah. Ini kumpulan-kumpulan yang macam ini, ya.
Dan orang-orang yang mencela, maksudnya maksudnya yang mereka ni tidak takut kepada orang-orang yang mencela, yang demikian itu Allah limpah kurnia. Jadi ada golongan-golongan yang berani bertindak, kita katakan hari ini, ya, berani bertindak, ya. Mereka ni tak, orang kata, terpengaruh dengan orang Yahudi tadi, tak terpengaruh dengan, tak terlibat dengan orang-orang munafik tadi, ya, dan juga tidak juga kita katakan munafik tadi, ya, ataupun tidak juga dikatakan orang yang murtad keluar agama tadi. Jadi Allah akan datangkan satu kumpulan yang ada kekuatan mereka ini, ya, mereka ada kekuatan apa? Kekuatan maksudnya mereka ni berjuang sungguh-sungguh untuk nak menegakkan agama Allah, dan mereka ni bertindak tegas, ya, kepada sesiapalah yang orang kata melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hari ini kita nampak ramailah golongan-golongan ini yang berani, ya, yang berani menyuarakan hak-hak yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin dari sudut pelaksanaan pemerintahan Islam, hudud, kita katakan, ya, ada golongan yang berani bertindak dan sebagainya. Jadi golongan-golongan ini, ya, yang maksudnya akan didatangi oleh Allah Subhanahu wa taala, golongan-golongan yang dikatakan yang berjuang ini untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengajaran yang kita dapat di sini, maksudnya di sini, ya, walaupun ada di kalangan orang Islam tu yang munafik, yang ikut orang Yahudi dan sebagainya, ya, ada yang murtad dan sebagainya, tapi dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan satu kaum yang berani, satu kaum yang kuat pegangan dari sudut prinsip keagamaannya, ya, sehingga dia berani melawan musuh, ya, dan dia tidak takut melawan musuh, ya, atau dia berani mengancam mereka-mereka yang mencela, ya, kepada agama. Hari ini kita tengok ramai orang-orang yang mencela agama kita, ya, tapi ada orang yang diam saja, ada orang yang berani bertindak. Ini golongan-golongan yang macam inilah, maksudnya yang dapat menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sidang dengar yang dirahmati Allah sekalian, setakat itulah dapat saya dapat kita bincangkan dengan ayat yang kita ini, dapat kita faham dalam ayat yang kita baca ini, maksudnya peranan orang Islam, ya, supaya jangan bersahabat dengan orang-orang Yahudi dan Nasrani, ya, berhati-hati berkawan dengan mereka ini, ya. Kemudian yang kedua, jangan kita ni orang Islam bersifat dengan sifat orang-orang Yahudi itu, iaitu sifat munafik, ya. Kata lain buat lain, begitulah contohnya dikatakan munafik itu, ya. Dan juga yang lebih lagi, maksudnya janganlah menjadikan diri kita ni orang yang murtad, ya, murtad, ya, iaitu orang yang keluar agama daripada agama Islam. Jadi maksudnya inilah yang ditegaskan, ya, kepada kita. Jadi mungkin kalau kita tengok hari ini di negeri Selangor contohnya, ya, JAIS, ya, sentiasa berusaha ke arah untuk supaya jangan umat-umat Islam di negeri ini, ya, terlibat dengan ajaran-ajaran sesat, ya, terlibat dengan ajaran sesat, ya. Maka sebab itu berpesan, ya, orang kata ulama-ulama ataupun jabatan mufti dan sebagainya sentiasa memantau keadaan-keadaan ajaran-ajaran yang didapati, ya, yang orang kata yang diajar, ya, kepada orang Islam di negeri Selangor ini, ya, supaya apa, sudah terlibat dengan ajaran-ajaran yang sesat ini, kan. Jadi itu dalam hal ini, sebelum kita akhiri kita kan pengajian kita pada malam ini, jadi kesempatan ini juga saya berpesan pada diri saya dan juga pada tuan-tuan, ya, bagilah sama-sama kita orang kata melaksanakan, ya, melaksanakan SOP dengan betul, ya, dengan betul seperti mana yang dikehendaki, ya, dan juga mengambil vaksin, kita katakan yang dicadangkan, ya, kepada kita, ya, diwar-warkan, ya, jangan ada daripada kalangan kita pula yang tak nak ambil vaksin, ya. Mungkin saya dapat tahu dalam kampung kita ni pun, ya,
Dalam karya kita ni pun ada juga golongan-golongan yang kita katakan naknya golongan yang agak tua sikit lah, kan. Tak maulah vaksin ni, dia kata, kan. Dia tak pergi mana, dia rumah aja, dia kata. Dia kata begitu, dia tak pergi mana, dia rumah aja, dia kata, kan. Tapi macam mana kalau bulan puasa ni dah datang masjid, nak sembahyang dan sebagainya, kan. Jadi kita kena kempen lah, ya, orang tua kita supaya ya dapat mengambil vaksin itu, ya. Dapat mendaftarkan, kalau belum daftar dapat daftarkan, ya. Kalau dah dapat, maksudnya kalau ada yang tak nak, kita pujuk mereka supaya dapat. Sebab ini merupakan satu bahagian daripada pencegahan. Ya, mungkin orang kata ambil vaksin bukanlah boleh cegah daripada COVID. Kadang-kadang orang ambil vaksin pun kena juga COVID, masih lagi kena COVID, kan. Tapi pencegahan itu kita berusaha untuk mencegahnya. Tapi kalau dah kena juga, itu ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena ikhtiarlah, kan, gitu. Okey, saya berhenti setakat itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'na al-bala wal waba wal ghala wal fakhsha wal zina wal riba wal mihanu wasu'il fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ira biladil muslimina ammah ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.